kamma patik ni debata di minggutta sadarion, ima patik parjolo sahat rodi patik basapuluhon. Patik parjolo, ahu do Jahoba de Batam, ninna de Batatta, dan jadi marakup ahu bahenomu de Batam. Patik paduahon, dan jadi ganaumu, jalarang jadi sumanomu manangaha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aik na di tur ni tano, yang go tunggabe si sobbaon, manang sioloan. Patik patulu, patik papaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, di naono marima ulahamu nasa silomu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de Batamdoi, dang jadi ho mangula anggo ni nasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isini hutani halak pe namangibati hutam, ay di naono mari do di top pade bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia doi bana di ari papituhoni, di bahani do ubahan na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapom do natorasmu, asa mertua ho, jala liling mangolu, di tano nani lehon ni Jahoba di Batam diho, patik ponopon, unako mamunu, patik papituhon, unako mangalakup, patik pawaluhon, unako manako, patik pasiahon, unako olo makatidakon hata na setutu maralohod dong ajolma, patik pasapuluhon, dang jadi hal yang ni roham bagas ni dongamu, dang jadi hal yang ni roham dongan saripen dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Beha padok ni debata taringot tu patik na sapului, odo, ahu do Jahoba de Batam ninna de Batatta, pargogo na suhatu dosan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon rodi sudut papaton, pinoparnya kana sogoroha diau, alai asido rohaku diakada maribu-ribu, akana marholong ni roha diau, naso mangalausi patiki, ido sahatna, atong rap mangido gugu mahita, mangulahon na bar tu patiki. Ale Tuhan debata, sai pargugoy mahami, mangulahon na bar tu patiki. Amen. Tapuji tu hatta mared de mahita.
tima dosa tanagudang itu arupan debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar. Para si roha pertaluk ni roha jalan abasar doho. Saya marpangulahi marohami dahami. Di bahani saya sama sudi dosa nami. Dangadong nahu pangasau kami dukon asin ni roham. Hati goran napi natupan anak mudo nahu pangasau kami di jolom. Di bahani pasonang jala apuli mahami akan ani hokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot Tuhasan dosata. Adong do dihita situan ni malim na songoni. Nahudul di siamu ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Di bahani tarbayan ibana do panguluhon ro di ujungna akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana tuktong asa ditangyakon na sida. Hasangapun ma di debata na di Gijang. Amin. Tapuji Tuhata mare demahita. epistel di minggu tasadarion, imasian pesalmen 50 sada, mamuka maisian ayat sada, sahat rodi ayat 10, tajahama marsika soring hamima naparjolo. Tangiang mangido hasesani dosa, edde sian sidapit, asima roham diahu ale debata hobar tu denggan ni basam, saya sama akka pangalosyoku hobar tu godang ni asini roham. Ainung ngahu boto akka pangalosyoku, jala saya tong do sosod di joloku dosaku.
tongodo di bagasan hajahato doha tubuh, jala di bagasan dosa di jakot daina ngahu. Saya urasi mahau sian dosaku marhite-hite sanggul, asa tung iya sahu, saya buri mahau, asa sumaksak au sian itak rap mahita di ayat 10. Saya patu begehon matuau hasonangan dohot lasne roha, asa marok holi-holi akan naung ginopuamu. Ido sahatna martua do natumangion hatani debata, jala naung peopsa. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Tidak kemaha porsiau tai songonani hati dak puni dongata sa porsiau di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natumo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tinubuan si Maria naga begabian sator di porbadia adorang sohabuboan Ido Tuhata natumaon na bernit di panguhungan ni Selatus na mati tarpazal do ibana di hau pinarsilang na tua tubana toru na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di siba ibana untuk tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea jala adok sada huria nabadia, huria hatau panyala Kristen akan nabadia, dohot dihasan dosa, dohot dihatai namat dok, mulak mangul so daeng ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabi gema kor inahanna, diudutian non ina Debora.
tabi gema titing na masa di huriata. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapa hiut-ihut ma titing na maranggam Minggu 10 sada September 2022. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion Minggu 10 tolu dung Trinitatis lapatana hasi tolu sadaun ni debata. Topik Minggu di halomohon debatado hamubaon ni roha. 2. Kelompok Kor tu Minggu 10 September 2022. Pukul pitu tolu pulu. Ama Huria, Ama Jeriko, dohot NHKBP. Pukul 10, Ina Kamis, Ina Esther, dohot Ama Salom. Pukul 10.05, Ina Hana, Ina Deborah, dohot remaja. Tolu, para tangyangan sektor. Di hari Selasa 10 tolu September 2022, sektor Nasaret, keluarga RR Pasaribu, Boru Pakpahan, Gang Sawo, RT 2 RW Tolu. Judea, keluarga Hasinambela, Boru Nainggolan, Jalan Apel Walu. Roma, keluarga TP Sihite, Boru Manalu, Jalan Kemang, RT 2 RW Tolu, nomor 140 Tolu. Efesus, keluarga Kasimanjuntak, Boru Naibaho, Jalan Kapitan Tolu, nomor 57, RT 4 RW 10 Babakan. Korintus of Kanaan, keluarga calon situa Pardede Boru Sinaga, Kampung Setu, RT Pitu RW Walu, nomor 50 Pitu. Rabu 14 September 2022, sektor Sion, keluarga Esiahaan Boru Aritonang, Gang Monang. Betania of Filipi, keluarga NC Tinjak, Boru Sinaga, Jalan Raya Gadok, Gang Kenanga. Galatia, keluarga M. Simanjuntak, Boru Tambunan, Jalan Dongkal nomor 40 Sada. Kolose, keluarga Nyonya S. Simanjuntak, Boru Tobing, Gang Masjid. Bethlehem, keluarga Situa Asilalahi, Boru Sihombing, Jati Jajar Sada, RT 5 RW 4 nomor 52. Opat Dagdanak Nasorang. Di hari Kamis sada September 2022 nasalpu di basa-basahon tuhata dosada Dagdanak Boru di tonga-tonga ni keluarga F Tumanggor Boru Siregar sian sektor Betania hipasdo Dagdanaki suang songoninang natorasna. 5. Ruas Namonding. Nunga marujung ngolu sahalak ruas ama sian tonga-tonga ni huriata matiti manulang nahina baluhon ni halak inata Nurmaya Boru Sianturi. Tubuh 5 Mei 1956 Monding 7 September 2022 tutup usia 66 tahun tolu bulan. Sian sektor Kolose, say anggiat matumi butarapul rohani sude keluarga na tininggal hona. Onom, papungu pelean amplop diakoni sosial. Di hari Minggu ta sadarion, papungu pelean amplop dohita, ima amplop diakoni sosial huria. Tapasahat ma di bagasan las niroha, ditiki papungu pelean napa duahon dung sipul jamita. Pitu, pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mau lihat tema di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan September
2022. Tuakana so pasahaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatosa ganup bulan tuhria marhite parhalado sektor tabi. Walu kegiatan pesta gotilon dohot tahun kesehatian sian sektor dohot kategorial. Kegiatan pesta gotilon dohot tahun kesehatian di Minggu Tasadarion 10 September 2022 ima sian sektor Korintus di kebaktian pukul pitu tolupulu dohot punguan Ina Debora di parmingguan pukul 10. Sia torop niruas naman dohoti parmingguan 4 September 2022 godangna 752 halak. 10 ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 37 halak. Ulang tahun pernikahan 4 keluarga. Pandita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode 5-10 September 2022. Hatani debata napasikopon lasni rohamuna tarsurat di Pesalmen 20 ayat 5. Sai dilehon ma tuho sisubut roham jala dipasaut ma nasa nasinakapmi. 10 pelean bulanan manang tahunan torop napasahaton pelean bulanan di bagasan mingguon onom kepala keluarga godangna 1.250.000 rupiah. 12 pelean iuran diakoni sosial huria torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon sia kepala keluarga godangna 1.175.000 rupiah. Keuangan gereja huria 10.877.000 rupiah. Pembangunan 3.260.000 rupiah. Pusat 1.205.000 rupiah. Amplop tahun kesehatian onom juta siaratus siaplonom ribu rupiah. Punguma saluhut pelean na masuk di Minggu Tasadarion godangna 31.330.000 rupiah. Ralat warta pemasukan warta di tanggal 4 September 2022 sewa aula gereja sian keluarga situa MC Tinjak boru manulang tarsurat 2 juta rupiah satikosna 1.500.000 rupiah. Molotung adong pelean naso tercatat manang salah redaksi aka peleani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padenggaton songoni matikting namasa dohot si pamasaun di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhatama peleani bahen sangap di kuarna. Amin. Tabigema korsian amahuria.
Tapuji Tuhan ta, hut mata papungu peliata, sada A dot sada B. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus, barita nauli di parsaurata di Minggu sadarion di enersian buku Evangelium Lukas, biddu 15, mamuka maisian ayat sada sahatro di ayat 10.
Songonon ma hatana disi takas mata paihuti. Dungi di pasolhot torop akka si jalobeo dohot si pardosa dirina tu ibana laho tu mangihon hatana. Jadi marmungut-mungut ma akka parise dohot si boto surat. Ia hatana sida. Dijakonodo akka pardosa. Pola sapanganan ibana dohot nasida. Gabi di hatahon ibana ma upamaon tu nasida. Ise hamu sahalak parbiru-biru 100. Anggotar parsada siani naso tuminggal hon nasia pulusiai di ladang. Laho mangalului naso taridai pai maju pangsa. Ia dung dapotsa dia pehom ma tu abarana sian las ni rohana. Jadi dung sahat ibana tu jabuna di papungu ma ali-alena dohot hobar hudulna di dokma tu nasida. Marlas ni roha mahamu rap dohotau ala jupangau biru-biruku nang magoi. Hudokma tuhamu sumat tu sido gumudang las ni roha di banua gijang mida si pardosa sahalak na olo paubahor rohana asa mida sia pulusia partigor nasopola paubahon rohana sida. Adong maulaning paropuan na marhepeng 10 hupang anggo mago sada siani naso pagalakon palito jala manapui bagasna mangalului takas hupang na magoi pai maju pangsa. Ia dung jupangsa di papungu ma akka ali-alena dohot hobar hudulna madok marlas ni roha mahamu rap dohotau ala naung jupangau hupakku namagoi. Hudokma tuhamu suman tusido masa las ni roha dijolo nyakka suru-suruan ni debata mida sahalak si pardosa na paubahon rohana. Ido sahana. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus nuaingon nungagudang muncul aka kelompok-kelompok beragama na bertindak seolah-olah nasida masih tiup kucini surgo. Halaki mana seolah-olah marhuasa laho mana Tuhon ise mana boy masuk tu surgo dohot ise naso boy bongot. Ise na boy jonohan dohot ise naso boy jonohan. Bahkan nahumebat adong sian nasida naboy mengklaim sasahalak manang sakelompok tertentu nasoboy masuk tu surgo. HP ya sadir diri na sadiri pe belum tentuan non jaloon na dimasuk tu bagasan surga. Sikap si songonod do na pinataridahon ni akka si boto surat dohot halak farise maradopon Tuhan Yesus di akka sikapna dohot tindakanna maradopon torop halak na Roma dapoton ibana. Didok ditikii ro tu Tuhan Yesus ima akka si jalobeo dohot akka si pardosa. Jaladakolan ro rakmangan dohot Tuhan Yesus. Memang menurut tradisi ni Yahudi itu adalah hal yang tidak mungkin. Bahkan si pasidingod do sahalak rabbi hudul sapanganan dohot akka si pardosa dohot akka si jalobeo. Memang dua kelompok ini si jalobeo dohot si pardosa hati-hai adalah kelompok na didiskriminasi si tonga-tonga ni masyarakat. Ala menurut tradisi Yahudi dang layak rap hudul dohot nasida apalagi rap sapanganan. Odo nama bahin nasida marungutungut marnida Tuhan Yesus na olo majakon si pardosa na olo majakon akka si jalobeo jala rap hudul rap mangan dohot nasida. Jala mangalusi dohot merespon ungut-ungut ni halak parise, ungut-ungut ni si boto surat, ungut-ungut ni halak na merasa diri naong sitongido di lehot debata di lehot Tuhan Yesus ma tulu upama tu nasida di bidu 15. Ima taringo tu biru-biru namago, taringo tu hupang namago, doho taringo tu anak namago. Jamitata dua upama na parjulu, ima biru-biru namago, doho taringo tu hupang namago.
Sudah do hita pasti ha aguan. Boy doi na aguan barang, aguan buku, aguan hepeng, atau ada hal-hal lain yang mungkin pernah hilang. Somalna lem argana magoi, totu lem juk doroha jala lem taguguhud dusian nasarohatta mengalului bohama asa dapot namagoi. Tabba argani namagoi, tabba do usaha tabain bohama ikod dapot namagoi. Hira-hira songonido digobarho Tuhan Yesus dirina songo sahala si palua maradopo nakapardosa. Argado kapardosai, argado sude halak natinopanai, diadopan ni Tuhatai. Ido ubain na molomago sa dasiani ikon pakyon na sude usaha, laho mangalului bohama asa dapat. Jala odo hadirion ni Tuhan Yesus di harorona tu portibion memang takas to didok laho mangalului akan namago. Hesekiel bidu tolu puluh tolu didok di si ayat 12 maaf ayat 10 sada tung nasolomo do rohaku mida hamatian ni halak parjahati so ikon mida hamemula ni parjahati tu madiko dalam nainian asa mangulu iban atong saya mula ma akka parjahati ninna disi omma haroroni Tuhan ta Yesus Kristus tu portibio laho mangalului akan namago akan nalilu asa boy mulak ibana tutu hatta jala oddonan yodol honni topik ni minggu ta di bagasan minggu napa 10 toluhon di bagasan sadarion di halomoho debatado hamubaon ni roha di halomoho debatado hamubaon ni roha ni aka pardosa naro tu iban asa hamuna amana minanami marhite dua upama ima biru-biru namago dohot hupang namagoon naing pahusor-husorot tama siatur pohon paling tidak adong tuluhal na parjulu tapa husor-husor madia bagasarohatta jala naing takas boto otta bahwa tuhatai radedo mengalului hita tanpa terkecuali tuhatai radedo mengalului hita songon sahalak biru-biru maaf songon sahalak parmahan maradopon biru-biruna namago senakani 100 biru-biruna sada namago alai ditadiko donasia pulusiai lau mengalului nasadai sahalinai ala argado sada biru-biru namagoi hita na porsion jok-jok di gobar songo sada biru-biru biru-biru ima sada kawanan ternak sada jenis ternak na memang mural lilu jala tersesat asa di gobar songoni do ngulu ni hita jolmaon jok-jok do hita lilu di portibion tatodong dalat tasadiri saya tadalani hapi ngalam dau hita siadalan na hinalomohon ni rohan itu hatta ujungna tersesat alai didok nak kaningan ditikiro parmahan na burjui nalaho pamasuk kotu kadang raibana ala sahalak parmahan na burju ditadda do biru-biru na satu persatu dijauhi goarna sada-sada dung dijauh jala dibilangi ibana sia pulusia do pedisi dang ngadong sadana dungi ditinggal hodna sia pulusiai lau do ibana muse tupat jappalani mengalului nasa ekor nai dus doi songo sahala perempuan na agoan sada hupang namago nak kaningani adong do pesianai di iban alai alamago sada dilului ibana mai doho segala usaha di zaman idang adong do pe keramik lantai sian tegel lantai alani songoni do pe lantai tano gudang do abuna lepu pedang gudang ni songonon gudang ni lepu na boy mabetiur sada jabu di baheni do molo madabu sada hupang di jabuna ikon pagalakon ni ibana majo palitona dungi sapuon namai dungi pareson ni ibana manengek-nengek di abui hepeng manang hupang namagoy ala sada koin name me do hupang sude usaha dipakai laom hangalului ala argado sada hupangi di paropuan
Asa dua parupama anon na mangodolhon songonima de bata maradopo kita. Hita jolma akan mangulaho dosa, akan jo lilu di tonga-tonga ni perdalanata, sairadedo tu hatai laho mangalului hita, bohama asa dapot. Dakya di pasobu de bata hita, songo dia hagaliota dohot hahurangata, anggo ibana say totong do berusaha, sian sude tenagana laho mangalului hita. Amangin ang hupikir sude hita ngayama make aplikasi Google Maps. Molo aplikasi Google Maps, taketik tujuan naneng tatuju, dungi diurupi mahita, dipatudu marutena, sia dia si bolusota. Si bata molo merdala kita memakai maps ala nasibuk kita makatai doh dongata na di motor doh na di mobilon, boy dong ngadi suruh maps iaturan na belok kiri alesai lurus sita. Molo lewat gang na disuruh na belok kiri nai, paraho kamu ma secara otomatis jalah macai hatop doan non si mapsi merubah rute. Bohama asa dapat musehita tujuan awal lakaningan. Dungi dipatudui nama gang berikut asa isi bolusota muse. Bohama asa sahat hita. Taulah yan no songoni muse tong do secara otomatis Google Maps si merubah rute asa sahat hita tujuan awal nata ketik senakan. Aka amanginang molo Google Maps boy songoni mangarahok kita mangalului dalan asa sahat tu dalan nata tuju do sitong. Lobi siani do pe tu hatai. Lobi siani ma Tuhan Yesus Kristus si ditikinong merdala kita di dalan nalilui say totong do di paihuti-huti hita asaboy arahonon ni ibana muse mulak kita tu tujuan awal. Mulak kita tu dalan nasitong na hinalomohon ni rohani Tuhan. Sudah cara dipakai tu hatai do bohama hita asaboy muse dapok. Ido na pinataridahon ni debata di epistel tu Raja Daud, tu Raja David. Ditikinaung madabu si David tu bagasan dosa. Dilului debatado totong si David asa mulak tu dalan hasitongan. Disuruh masa tiki ipanurirang natan. Ro laho menegor Raja David. Molo najolo si David ditegor debata. Dilului debata marhite-hite panurirang natan. Nuaingon hita dilului debata marhita ka jamita marhita ka renungan marhita ka sibuan barita nauli. Ido cara ni debata laho mangalului hita asatung dapot hita akka nalilu siandalan na hinalomohon ni rohan. Alani taingo ma tuhatai radedo mangalului ho. Napaduahon tuhatai radedo majakkon hita. Bagaimanapun keadaan kita, sebesar apapun dosa dan kesalahan kita, seburuk apapun tindakan yang pernah kita perbuat, Tuhan senantiasa membuka kedua tangannya dengan lebar-lebar menerima kita yang mau datang kepada Dia. Saya dijakut tuhatai dohit. Jala didok na kaningan, dung dapok biru-biru namagoi, dung dapot hupang namagoi, macailas dorohani parmahani dohot paropuani. Alanilas ni rohani parmahani dang dibuan merdalan biru-biru nasadai alai didok dia pehodo tu abarana. Asamolo hata bereng lukisan Tuhan Yesus maniok tongkat dungi dia baranai dibai musesada biru-biru sian evangelium Lukas sommai di ilustrasihon manang digambar. Songoni malas ni rohani to hatai mida sahala na maboto dosana jalana rotu tu hadde batalahu mangido hasesaan ni dosa. Terus do dijakkon dakya de bata manulak manang isena rotu ibana. Songoni manakaningan halak si pardosa doho si jalobeoi ditikirona sida rap hudul doho Tuhan Yesus jumonok tu Tuhan Yesus dang didok Tuhan Yesus dang boy hamu dison dang dison inganammu dang didok songoni alai dijakko dona sida salhu songoni ma tu hatai tong majakko kita akan agodang dosaon akan ajojok mangulahon nasalai dia dopan songo dia pe buruk na akapabahenatta
manang nahiata pikiri doho na taulahon anggoto hatai sailas do rohana majakon hit ala nilas ni rohana na kaningan di otang do tetanggana asara mangan nasida mamestahon naung dapot biru-biru namago dohot hupang namagoy jala tabereng doanongan di parupamaan na patoluhon tong do di Lukas 15 songo pajakonon ni sahala anak namagoy macelas do rohani amana majakon anak namagoy tabo to do songo dia juga ni anak namagoy ay naung habis do di parsuasay honibana teateanan manang warisan nagabe hak ni ibana jala sampai benar-benar terpuruk ngulu ni ibana nama parsuasayhon arta nasian aman didok do sahali pola do ibana gabe hatuban ni namora laho marmahan babi ni akan namora jala porsuk ni ngulunay go barhodo masih rapusan anak namagoy doho babi imanang pinahani di sipanganon imahacikna alani dosa na niulani ibana alay laos ditiki hacik naido terjol ma ibana otoneyaw di jabunia moku godang tabo-tabo, godang sipanganon na tabo, habe di sonaw mersigulu doho pinahan holalau mangan. Mula nama au tujabo ni amokku ninna anak namagoy. Tabereng ma sian nadau dope ditatap amanai itor disuruh sude hatoban nai doho pembantu nai baen sipanganon na tabo, parade jubah buat cicin lau si pasahatonna tu anak naro na mulak tu iba soni malas ni rohani debata majakon sahalak perdosa na mulak manadikon akadosana ro iba na mulak tu Tuhan debata las ni rohasi songonido na boy tahilala molo di tonga-tonga ni huriat HKBP molo dibaen misalna di awal mulanay molo adong sahalak ruas dijakon mulak akan nahona RPP somal na disuruh do jongjong di jolo ni altaran dungi sude maruas mangedehon say mulak alain waingon igati may say madi konsistori alani ham idok heranay peilah hodo ninna hapelas ni roha do na terpancar disi las rohani sude huriaon alanu ngamula ruas na nahona RPPI alanu mula sada biru-biru namagoy manadda hasala anna gabi ro ibana tutu hatta dungi komit ibana laho mangulahon hasitongan hobartu hatani tu hatta las ni rohasi songoni do na tapataridaho di portibion ditiki adong halak na olo mulak sian akadosa ala lubi sianido pianon tabereng las ni roha di Banua Gijang moloronin nasahalak si pardosa ido na nakaningan di turbuktai alani isa halinai tu hatai radedo majakon hita songo dia pe ke ada ata ala argado hita dia dopan niba napatuluhon om mana parpudi molo ngarade tu hatai mangalului rade tu hatai majakon atong respons ya kita ima rade mahitaon pau bahud diri bersedialah hidup dalam pertobatan di ayat pitu dohot ayat 10 nak kita kasih dok hamumula ni sahalak pardosai ido na pinaimaima ni hatta Yesus Kristus jala marolopolop dohot pardi surgo majakon haroro ni sahalak narade pau bahon rohan asa dang holan hita na di portibion las rohata molo adong na bertobat molo adong na marhamu baon ni roha alay doho do pardi surgo makalah sosa rade pau bahor roha ido na niulahon ni akanatorop naro pasol hoto diri na tu Tuhan Yesus ima didok naking si jalobeo dohot si pardosa hata di pasol hot di hata aslina dipakai kata enggijon tes sian hata aslina enggijo namar lapatan perjulu molo enggijo manang igijon tes didok dakolan merapat alai dipahobar menyesuaikan diri dengan orang yang didekati
Dalam teks ini berarti para pemungut cukai menyesuaikan hidupnya, menyesuaikan dirinya kepada Yesus Kristus yang mereka sedang dekati itu. Hata enggi jontes tongdo mengandung makna dakolan pahobarhon nguluna alai haradeon manangihon persiajaran na pinasaha ni akka na nidonohan ni ibana. Dengan dalam konteks ini mereka mau mendengar ajaran yang disampaikan oleh Tuhan Yesus Kristus yang sedang mengajar pada saat itu. Jala sadanai di hata enggijon tes manang enggijo terkandung do makna benar-benar membuang habis segala perilaku yang buruk yang pernah kita hidupi. Ketika kita duduk mendekat kepada Yesus, itu sama artinya kita sedang membuang habis segala tindakan-tindakan yang bertentangan dengan kehendak Tuhan. Jadi menyesuaikan diri, mendengarkan ajarannya, dan membuang habis segala perilaku buruk. Ido lapatan ni pasol hoto diri tu Tuhan Yesus Kristus. Jala omma nanidokna bertobatan. Marhamu baon ni roha. Alania kamanami do inanami saluhukna. Pasol hok madirim tu Tuhan dewata. Pahobar ngulum tulomo ni rohana. Jakon sude pangajaran nasian hatana. Jala ablokon sude akaparulomu nasoture sian bagasan ngulum. Ingok ma argado ho dia dopan ni dewata. Radido ibana mangalului ho. Jala radido ibana majakon ho. Pauba madirim jala mulak tutuhata. Amin. Martang yang mahito. Mulia tema ale Tuhan. Dihatam nakutangi ho kami di bagasan tikyon. Hodo debata nami nama kalomohon hamumulak ni parjahat tumadiko dalanna. Atong ale Tuhan nama sihol dohami ron waing tuadopam. Mulak tuho ale Tuhan. Huboto hami do juk do hutod do kami dalan nah hinalomohon ni rohana. Hututuk kami lomo nami mabahin lilu hami. Alani ale Tuhan, hatam nakutangi ho kami di bagasan sadarion. Naing totong ingoton nami hodo debata nami nasatia mangalului hami di akka haliluon nami. Jalan totong rade majakon hami di bagasan las ni roha, ditiki olo hami marhamu baun ni roha, manadikon akka dosa dohot akka hahurangan nami. Urupi mahami sudi ruasmon, manadikon akka hajahatan nahu ulahami, dohot akka dosa nahu ulahami. Asa tung ias hami dia dopamu ale Tuhan. Jala totong boy hami rap dohot ho. Ale Tuhan, totong mapaingot sudi ruasmon, di sudi hatam dohot akka patikmu naung sahat Tuhan. Ima ale Tuhan namar mudu-muduhon ngulunami, ganup marsada-sada. Atong marhide todim to di porbadia, pargogoy mahami sudi ruasmu, laho pasauton hatami. Ale Tuhan hodi ho kami do ruas ni huriam, mulai siada dana namekmet sahat tuaka nama tua. Homa ale Tuhan nama ngaramoti dohot nama masu-masu ngulu ni nasida, ganup marsada-sada. Dia kahagaleon dohot hahurangan ni ruasmi ale Tuhan, marpamuati maruham. Salpuhom masaluhu na dosa dohot pangalosion nami. Asa tamaham yon saluhu na gabi habauran ni pasu-pasum. Hodi ho kami doa karuasmi ale Tuhan, na totong dope marukil berjuang ala ni parsahiton na songgop tu pamatang ni nasida. Surduk ko matangamu na labohi tu pamatang na Tuhan asa tanggal na sa panahit siyan nasida. Lausongoni akaruasmi na marukil ala ni ulaon, ala ni parkarejuan, ala ni parrumatanggaon, manang ala ni akaparayan konon. Totong lehon di nasida gogo tiur ni roha doho pikiran, laho menghadapi aka pergumulan di tonga-tonga ni keluarga ni nasida ganup marsada-sada. Pasu-pasu sudia kayanakon ni ruasmi ale Tuhan, akan di bagasan pendidikan totong mahona maparbisuhi nasida. Akan ang dapotan karejo tabay semangat dohot las ni roha di nasida, laho mangulahon parkarejuan nasi ganupar. Jasanggi totong ulahon ni nasida Tuhan di bagasan biar maradopoko. Akan na mangalului parkarejuan totong mahona pajupakon japalan nalomak tu nasida Tuhan. Asalam gadalas ni rohan.
akan mangalului sirokap nito dina homa na pajupakkon ale Tuhan ditikina akan na sahapor siaon dohot ham jal akan na umar rumah tangga homa na pahoton holong ni roha di tonga-tonga ni par rumah tangga ni nasida sude mata hele Tuhan akan ruasmi tanpa terkecuali homa na marmahani ngulu ni nasida ganup marsada-sada ale Tuhan debata losongoni do halaso kami do pamaso-masomu de karuasmu natapotan las ni roha na makalason pamaso-masomu di nguluna di bagasan saminggon marhite pertambaan ni umur pasu-pasu akaruasmi Tuhan na marulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan di bagasan saminggon ahape nani hasi holan ni roha di nasida dohot di tonga-tonga ni rumah tangga ni nasida asima rohamale Tuhan homa na mangaleho ni sian hamorom di katonga-tonga ni par rumah tanggaon na makasih holi ale Tuhan ridang di tonga-tonga ni par rumah tanggaon na homa nama masu-masu bortian ni aka nasida Tuhan asa anggiat jupang ni nasida las ni roha merita kayanakon na nang pasahatom mutu nasida ali Tuhan di bata saluhut na matahe akan na huparukil hokam dohot akan ni hasiholan ni roha nami hupasahat hami mainwaing tuho homa na mangurupi homa na pasahuton sian lomo ni roham atong on matang yang pangiduan nami nahu sobahok kami holam marhiti guar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan si paluahan amin marede mahita laos tapasaha mapelian na paduahon dohot amplop diakoni sosial
martangya kom mapeliata martangyang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang, hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mito hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni seleho-leho mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut maloma ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasarhon ma damena tutodim. Shalom, selamat hari Minggu Madita Salut.